Deus d'ar c'hoazh kwa. Re a c'houzomp ya o deus o deus ranket deskiñ war an tablo pa int aet da skol ar galleg. Ar all oui, a-raok ma soñj me c'hoazh oa sañset se oa da skol hag e oan ket e ger galleg. Ya, ya. Goût a ran, ya. Na hag an arign ac'hanomp, hein. Da vaouat, me. Amañ emaomp e Traoñ-Meur, e maner Traoñ-Meur hag a zo war war Blouvorn. Ar maner-mañ a zo bet savet er pemzekvet kantved hag drek war-gein em eus ar maner-se a-kostez ar c'hreisteiz. Un tamm bras dehontan a zo bet a zo kouezhet en e boull met an tamm gwellañ a zo chomet c'hoazh en e Leun a sav. dud chom eus ket pell zo c'hoazh. Peder familh a yoa amañ. Ar amañ oa tin an Tangi. Tangi, war re eo aze. Letaioù a yoa en toal aze. Eus moaien da vont da welet, d'abord. D'abord, pelloc'h amañ marteze pelloc'h amañ eo gwelet eo gwelet an tiez all hein. Met amañ hag a-drek a oa les Oliviers gwechall. Mais notamment an askell d'he maner a yoa deja n'eo ket solut ken kwa. Setu bet kouezhet tost. Dreg ar maner hag a zo atav en he za e oa un askell er vatimant bras a-walc'h hag a zo bet kouezhet ivez. Ar familh Olivier a yoa o chom aze, a yoa e-barzh an atant amañ, hag ar re-se a yoa aze abaoe 1818. Mar 'm eus da gwelet anezho aze ha bet en daun va c'hoarezed ivez e vez kamaradez kamaradezed ar re yoa aze da poent-se hag bet am eus ganto aze 'barzh un ti da poent-se. Met un ti teñval oa. Un ti teñval hardi. Nebeut a vrenecher ha nebeut a n'oa ket teñval hardi oa an ti. Setu se n'oa ket yac'hus kennebeut. Ker a bet problemoù da c'houde ba re en tiez amañ eus bidien en gwechall Goude ar brezelioù ar soudarded deuet aze breudeur dezho amañ ivez neuze a zo bet deuet aze goude gant kleñvedoù paket en trañchioù penaos a-raok un un tamm bennak hag a deus bet digaset ar c'hleñvedoù d'o zud lec'h emaon o chom. Tuberculose marteze Tuberculose. Essentiellement, oui. Tuberculose. Essentiellement. Paket war ar front. Ya, ya, paket e-pad ar brezel. Là, surtout, moaien zo da lavaret en nevezaioù, eh bien, ar familh diskaret bras da outo, bras da outo dezuit an arc'h. An droug-skeven e vez lavaret an arc'h, Droug-skeven. Droug-skeven, Non, ket, mais oui, possible, on sait. Oui. Ah oui, a oa tout Lojamant, mes int-i n'o doa ket doa ket nemet an ti aze, les Oliviers, o lojamant lec'h ma vez an anevaled a yoa en Touarlon, Ar c'hraou quoi. Ar c'hreier quoi. Ar amañ oa c'hreier an Tangi amañ. Ya, ya, ya. Hag ar amañ, amañ a-drek, ah ouais, amañ ivez tout an Tangi. A vez eo an lizher. Ar re tamm ket din me gwechall. Ah ya. Ar re yoa. Tamm neuze ar les sailhour. Ar sailhoured a yoa en toal hag a yoa ivez keren a red ar ramañ ivez quoi. Memes ar familh on ivez, din-me en ivez, en toal. Hag izeloc'h amañ familh Kadiou neuze. Kadiou goude, Setu oa Tangi, e oa Kadiou, Sailhour et les Oliviers. Olivier Cadiou, petra, ya, oui, Cadiou maintenant, Ya, quoi. ya, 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 Ouais. ya, ya. Voilà. Ha bremañ n'ez eus den ebet ken. Ha bremañ n'eus den ebet ken evel Non, non, c'harter non, dija. non, non. Met bon, an tamm gwellañ deus ar maner a zo chomet en e za memestra. Ya, ya, ya. Ha leusket un tamm kontroflor e se zo brav ivez. Ya, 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 ya. Dans la famille Cadiou, enfin, famille Cadiou, e oa un toullad bugale ha Louis oa c'hosa da outo. Ya. Louis Cadiou. Hag en-dro, me chom maman, em boa douar Cadiou ha seiz ard da outo, quoi. Eno da in, ma, deus ta ganin, ne fik da in, da welet da an traoù a zo pase emañ er kozh ha ba en tourell. Ya, Hag omp savet ahat an nec'h, ha hon na er jäger ya, da poent-se. ya. N'ouzon ket chomet din atav abaoe, mil ket ket, Non, non. parce que na eo traoù bet a eo gwechall, certainement da An aotrouien an amañ, quoi. aotrouien a eo chom Ya, amañ ya, ivez, ya, quoi. ya, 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 ya. Ouais. Non, non, ar re zo bet riset tout aze, n'eus netra ken e-barzh. Non. Ah, berzh eus bet. Ya, ya, bez eus bet, ya, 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 klevet 'm eus an Ouais. dra-se dija, ya. Ah oui, oui, mais me meus gwell anezho, hag a me galouin evit ec'h da zont da welet anezho. Ya, ya. Gant bet da... mo, oh, gav interesant eh, Ya, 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 ya. istorioù kozh, quoi. Ya. Ah oui. Ha gwarezet eo, proteket. N'eo ket, nann, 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 nann. Betegen n'eo ket, hein, met marteze e vezo poent bennak, met betegen nann. N'eo ket Nann. penaos e rez? Hein? N'eo ket petra war war N'eo ket gwarezet gant ar monumanchoù Ah istorel. non, quoi. non, Ah, ah non, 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 ah non, non, d'accord. non, non. Ah non. Setu perak en deus gellet ober an, an toennoù. An Mais da va, Evel-se. da, par rapport a pezh a ma gwelet aze ha klevet abaoe, e istor Tromeur, eh bien, a zo kozh-kenañ, a gredan. Ha gwechall, sañset, tous les... La hiérarchie, vez graet an ahel, la hiérarchie des, des châtelains était dictée, paraît-il, enfin moi je le dis en français parce que autrement en breton ça n'en sort trop peut-être, je vais essayer quand même si vous voulez. N'oa ket duel ar mestr amañ, quoi. Non, e oa, oa Non, ket duel non. hag ouzhkoude en doa vez kalkulet par archer e vez graet an ahel. Ya, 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 Hein? ya, ya, ya. Au courant de ça. Ya, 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 ya. Par archer, hag amañ oa trois archers. Ya, ya. Tri archer, ya, ya. Tri Ar archer. poent-se, ya. Tromeur, tri archer. Ya, ya. Ar Hag pezh n'oa me, ket kalz, hein. me a gav un tamm bien am eus soñjal an i fallañ parce que barrez Plouvorn emañ a feploc'h quoi. Ya, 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 Hag mais koulskoude e kavan drol an dra, ket da poent-se. er pemzekvet kantved, maner Tromeur a yoa an hini paourañ e Plouvorn. Ni paourañ. Ya, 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 Pemzek ya, kantved. ya, ya. Met n'int ket chomet paour ket a-bras peogwir o deus gellet sevel er japel memestra ben, goude-se, quoi. Er c'hwec'h, er seitekvet kantved, neuze eo bet savet ar japel 1650 war-dro an dra-se. Setu n'int ket chomet paour d'ar poent-se oant, oant un tammig pinvidikoc'h, quoi. Possible, ya. Ya, ya. Mes a-raok bec'h deuet er poent d'an dud damañ de tro-dro da manerioù a veze doa ket da adres ebet, doa ket doa ket doa ket doa ket oanv quoi. Non, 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 Doa non. ket oanv. Non, non. Hag a dime bon, bon, me bet soñjet penaos e vez gavet da gaout o anoioù an an atachoù, an atachoù. Ya, ya. A yoa tro-dro Ya, ya, da, ya. da, da maner amañ Ya. e oa certainement unan bennak en ur roet an arno dezho. Ya. Ha da bep lec'h, da Ya. bep lec'h ha tro-dro ez eus e signification bennak. Ben, anv ar gwez a zo gant kijemant tout. Koad krenn, favennoù, ha goude Oui, oui, koad krenn, favennoù, du-he Oui. eo Kerc'hloum. Hag Ya. a- ya. Mais perak befe roet d'anv dezho morse. Perak, par exemple, amañ ma kerzh ez eus Keravel, Ya, ez oa Kerudot, ya, ez oa Kumunaldet, ya, ez oa da c'houde Kilien, ya, ez oa da c'houde Kerviolou, ya. ez oa Kerc'hloum, hag en a signifie ma hag ez oa Tregonek. Hmm. Bon, na va soñj-me, An hini oa chom amañ gwechall hag a yoa ar mestr war re tout tro-dro hein, en ur roet an diarlenn, voilà, amañ pa wele pa wele Japan war-zu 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 Saint-Igoneg, Saint-Igoneg, en ur roet en ur lâret an atant-se a vez anv Trezeg Saint-Igoneg, Tregoneg. Ya, ma kerez, ya, mais, ya, mais... Voilà. Kerhloum, Kerhloum. Ya. Alors, un istor din-me. Ya. Bon, un peu jour déjà, hein. Bon, me 'moa evit eno halañ e-kreiz an noz, galvet ar veterinaire ganin da Landi. Et puis, c'houlenne perak amañ an neud Kerhloum, bon, petra signifie neuze? Enfin, e galleg, se, Ya, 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 ya. Me faisait brezhoneg deoc'h, met petra signifie neuze? Ah ben, kaer 'oa klask. Bon, 'benn ar fin eta 'boa kavet Kreac'h a yoa une colline Ya, a zo un uhelder en bennak, Dorgenn, ya, en Dorgenn, ya. ma sekteur quoi, Ya, en ya. Dorgenn. Setu, bon, Kreac'h, ya, met int a-c'houde, boum, petra signifie neuze? A-benn ar fin eo em boa klasket un dictionnaire diwar ar michenn hag em boa klasket e Oulm ha 'm boa kavet petra oa Oulm. Ya, les ormes e galleg. Exactement. Ya, ya, ya. Exactement. Ya. An dra oa. Bon, donc c'était la colline où il y avait de l'orme. Ya. Il y en avait e, naturel ma ket oa ar sekteur eus bet tav Eoloc'h eget an all, an emloc'h, ar gwech-se. Bon, l'orme c'est c'est emloc'h, hein. Eoloc'h emañ ar breton quoi, hein, eoloc'h. Bon, puis gouiz eoloc'h e-barzh, il avait dit, matin on aurait dû latin bennak en e spered, ma la colline où il y a de l'orme. Creas l'homme. Kerhoulm, Kerhoulm eo. Parce que c'est Ulm aussi, Ulm, normalement. Ya, ya, Ulm, On a ya. été formé maintenant. Mais, Ya, mais mais ça, an dra c'est ez à a vez l'origine. graet alies, an dra ez vez graet alies. Ya, ya, ya. Da distagañ. Ya, ya, ya. Kerhoulm eo, Kerhoulm. Kerhoulm. Setu perak em eus lavaret dit e oa an oioù gouez, Kerhoulm a zo aze, koad krenn a zo en tu all. Oui, zo ivez. Ya, favennoù a zo a gwez, gwez fav, ar vezenn fav. Fav, ya. Ya, ha kiligien a zo, ar kili a zo, a zo koad ivez, hein. Koad deo. Ya, koad, Ah, kili, ya, d'accord. ya, ya, Na, ya, ket, kili, na, deo, deo. ket. Hag... Mont da bennak oa kumunalded. Parce que on, e brezhoneg zo ar ar gimunalded. Ya, Ar kumunalded eo, ya. Mais c'est kumunalded, Ya, ya, normalement, ya, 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 ya. inscrit quoi. An dra e oa lann hag an dud a c'helle mont da lakaat o saout Ah bon. e-barzh, e oa dans, etre, etre an dud, quoi. Ouais, ouais, Setu- an dud, ouais. Ya, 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 ya. Ah bon? Parkeier lann hag a yoa d'an holl da, da beuriñ evit an anevaled. Kumun, Ah kumunalded. ouais. An dra ez vez kavet alies, hein. Bezañ 'm eus gwelet er park e-barzh e-kichen Kerudot hag e yoa boñse pell da c'houde c'hoazh. Ya, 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 Ouais. ya, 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 ya. Sañset oa er park hag oa dre ebet. Non, non, mais amañ, ben, bremañ an douaroù a zo, a zo labouret amañ, met gwechall n'eus ket pell zo c'hoazh, kañv vloaz zo e oa lann, lanneier amañ Lanneier, don, hein. partout, ya. Ur bern hag an dud a, a c'helle mont da gemeret lann, pe evit ar, Ouais, ouais. ar c'hezeg, pe Pe laka, balan, lakaat pe ar... balan d'ober tan. Ya, pe balan d'ober tan, ya, ma kerez, ya, Pe e pe tout. lakaat ar saout e-barzh, pep hini a... Ouais. Ya, ya, an dra-se oa da Ah, zen ebet, sañset, Voilà. pe, pe, pe d'an Ah ouais. holl Ha gwelloc'h. lakaat war toennoù a greñch. Ya, d'ober kreñchoù, ya, ya, gwir. Ivez, ya, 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 gwir Ah, eo, oui, oui. gwir eo. Lod a lavar Tromeur ivez. Ya, an daou Evel eo. an daou seurt da lavar. Memes mod eo Tregerit. Ya. E-kichen Korzevern. Neuze e peus labouret amañ ma 'z a Ya, e terc'hel an tiegezh aze. ya, d'an traoñ. E-pad pegeit? Eo er peus hanter-kant. Setu soixante seizh ha tri-ugent. Ya. Hag e peus gwelet ar maner evel-just pa oa en e vez? Me me 'meus pilet anezhañ, tu Ret din ober gant mestr. Ta, ta kourz emañ. Ah, ya. Gant petra gant un añjeñ bennak? Hein? Gant un añjeñ bennak? Gant... Ya, ya, tractopelle. Tractopelle. Ouais. Hag ar mein a zo kaset da, d'ar bourrier petamant? Ok, question fosapura. Da gombli nigelen. Peder atan e yoa. Bremañ hini 've ket. Ma mab a yoa salad met a boan gein ket mont kuit. Veig. Oh, aze oa petra ma yoa. Hemañ an toull-evel emañ repartit en Charlie. Ya. Neuze e oa en askell. Ya, ya. Askell evel, evel homañ. Ya, keit hag an tema. Hag e oa dorojoù brav ivez. Ah ya. Ront. Re, ya, ya, ya. Met re bremañ zo. Met fritet tout un traktor quoi. Oui. E yoa un tu all. Ya, ya, ya. Evel quoi. Evel, ya. Hag en diabarzh e oa penaos neuze e oa. Oh, transforma tout. Pezh bihan giz giz partout quoi. Ar pardon bep bloaz e-giz. Ah ya, le 26. Deiz Sant deiz Santez-Anna quoi. Ya, ya. Da Sadou eus ket graet evit an dad, met am eus atao. Ya, war ar sizhun. Ya. N'eus ket kement-se a pardonioù war ar sizhun bremañ. Non, non, non. O taolioù d'ar chapel betek en, en Kastel. Zo. Ar c'hozh bremañ a-raok amañ e toudi, leun o taolioù. Ar porzh amañ. Tout, tout, tout. Ha petan goude lein. Oui. Leun, leun a, a, a porzhoù partout a riet. Bep sul an overenn. A-raok e vehe, oh, perzh ket ken. Labouret 'peus Oh ya. war legumaj ivez, Ya. just. Saout al legumaj. Brokoli, artichaod, patatez. Ya, ya. Ya, bremañ an hini patatez bremañ eus bernioù bras. Ya, ya. Ya. Met kant deus arat pase. Hag e oa fermet e oa an atant Ah ya, da, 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 da re tud mamm emañ. Tout ar, tout ar maner Ya, ya. gwechall quoi. Tout a, tout a, ped, a, ped atant o doa. Ya, Kalz, tout, tout. Ouf, tout ar vro amañ. ah ya, un havig ivez. E-kichen Brest e ivez. Donc ar re zo taol mat n'ouzon ket. Amañ deus bet gwerzhet tamm en-dro. Met ma pren eo hini ivez. Kontant out bet da vevañ amañ. Amañ pen e c'hall evel. Evel. Fer penaos ket labourat. Ha ne ket na soare chom bev. Hag al legumaj e veze kaset e Kroaz ar Born amañ ganeoc'h? Ya, bichoù. Pe lec'h all, e marc'had e Kastel? Kastel on bet ivez. Er marc'had. O marc'had Vareun on bet ivez. Ah, Vareun ivez. O ya. Pell on bet kas Vareun ivez marc'had. Ya. Mont a rea buanoc'h e veze, quoi. Ba, e keus ket gedal. Da chom da... Etre mes e hedal ar marc'had da ro pe diskarget ur marc'had da vakasen. Neuze, c'hwi oc'h bet ganet amañ e-barzh ar maner? Ya, en tual. En tual. En tual, ya. Hag en tual zo kouezhet bremañ. Ya, ha pilet gant hemañ. Hein? Pilet gant... Oh, pilet oa e-unan, hein. Ya. Ya, met da c'houde, ya, da c'houde pa ramasset an traoù. An doen eo kouezhet. Ya, ya, hag ar rest dientamp. Te? Ya, da oa ket aes, Nann. Ah, nann. Setu... Ben, mestra chommen, ma. Ya. Betek mont deuet an traoñ. An ti Sardinier. Ar jardinier, ya. An glosa diomai, quoi. Ah, ya. Met noblañsed ne oa ket... Ya, an rae zo pell zo neuze. Oh ya. Oh ya, an arc'h zo kozh. Peseurt ti neuze e oa ti, ti ar jardinier? Hein? Hon, ti, ti melen on. Ho hini? Ya. Oui. Bras a lakaat dogarnos a oa bras quoi. Lakaat dogarnos. Ah ya. Ah ya. Hag ar mechañsi neuze ivez? Hein? Ar mechañsi? Ya. Marchosi? Ya, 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 ya. Ah, ya, ya, ya. Da lakaat ar Kezeg. kezeg. Ba, toullad e vez. Soñj 'm eus da vezañ tri barzh. Ha c'hwi 'peus gwelet an oberfed? Ya, tri 'm eus gwelet barzh. Tri, ya, pas en un. Hein? Pas en un, pe ar pemp ivez. Ya, tri 'm eus soñj mat. Tri. Ni, me, ni zo ganet e maner. Ya. Va mamm-gozh 'defe gwelet en noblañsed. Ah ya. Ya, ya. Neuze e naontek-kant quoi. Hein? E naontek-kant? Ya. Ah ya. Ar re-se a oa perc'henn de tout, tout ar c'hontre amañ. Ah ya. Tout, ya. Tout. Ar pezh, ar pezh da ratan. Ah ya. Ya. En all kichen.